Lanjut, ini yang seks, karena hal yang sebelumnya kan udah. Deutsche Freunde haben Ihnen eine Postkarte geschrieben. Jadi itu teman dari Jerman Anda itu telah mengirim dalam menulis sebuah postkarte. Haben geschrieben itu ingat-ingat, ini itu perfect. Schreiben Sie Ihnen eine Mail und beschreiben Sie Ihre letzte Reise. Jadi kalian tulis sebuah email, terus ceritakanlah tentang pengalaman berlibur kamu terakhir kalinya. Verwenden Sie möglichst viele Adjektiv. Jadi verwenden itu gunakanlah sebanyak mungkin kata sifat. Sebenarnya di sini ada viele Grüße aus Berlin. Das Wetter ist leider schlecht. Cuacanya sayangnya sangat buruk banget. Deshalb waren wir heute in einem neuen Museum. Oleh karena itu, kita berada di in einem neuen Museum. In itu plus datif, karena ini tuh nggak ada perubahan. Dort war eine interessante Ausstellung über moderne deutsche Fotografie. Ausstellung itu pertunjukan. Jadi itu di sana itu ada pertunjukan yang menarik tentang foto-foto Deutsch yang modern. Dan waren wir in einem romantischen Restaurant, dan kita terus ke restoran yang romantis. Ini juga sama, in einem romantischen Restaurant itu plus datif, jadi ini itu datif. Und haben italienische Spezialitäten gegessen. Haben gegessen itu perfect. Italienische Spezialitäten ini itu kasusnya akusatif. Jetzt gehen wir noch in einen bekannten Club. Gehen itu juga sama, kasusnya itu plus akusatif. Makanya jadi in einen bekannten Club. Club itu dari der Club. Terus bekannt itu terkenal. Und morgen ist schon alles vorbei. Dan besok itu semuanya itu sudah berakhir. Bis bald, Sven und Olivia. Terus 7a, der Traumberuf, was gehört zusammen? Ordnen Sie susunlah. Yang 1 itu F, nach 17 Jahren arbeitet in einer Firma. Jawabannya F, wurde Christine Bonsack arbeitslos. Terus yang 2 itu jawabannya yang D. Terus yang 3 itu jawabannya yang A. 4 itu jawabannya yang G. Terus 5 itu jawabannya yang B. 6 itu jawabannya yang E. 7 itu jawabannya yang C. Terus yang 7b, hören Sie die Interviews, worüber sprechen die Personen, kreuzen Sie an. Jadi orang-orang ini kayak Vera Lingen, Alex Graf, Mila Prokopik, sama Stefan Richter itu berbicara tentang apa aja. Kalian silang gitu. Saya speak über Wissenschaft, Ausbildung, Berufswechsel, oder tentang kesukaan mereka apa gitu. Kalian silang di situ. Terus 7c, mit oder ohne. Mit itu dengan, ohne itu tanpa. Ergänzen Sie auch den Artikel. Jadi kalian lengkapilah sama artikelnya. Vera Lingen speak by ihrer Arbeit mit Kunden itu kan der. Kunden itu plural. Kunden itu plural, makanya jadi mit den Kunden. Mit itu plus akutatif. Entschuldigung, mit itu plus datif. Kalau misalkan ohne itu plus akusatif. Contohnya nomor 2, ich verdiene mein Geld. Verdiene itu menghasilkan. Saya menghasilkan uang. Fahrrad, sagt der Fahrradporter Alex Graf. Itu kalian isi mit oder ohne. Kayak jawabannya yang 2 itu mit dem. Karena kan Fahrrad itu kan das. Jadinya itu mit plus das. Das itu dalam datif itu jadi dem. Makanya jadi mit dem. Terus 3, Alex Graf kennt alle Straßen in Wien und kann Stadtplan losfahren.
mit oder ohne? Jawabannya itu ohne. Startplan itu pakainya itu der Plan, makanya jadi der itu kan dalam akusatif jadi den, makanya ohne den Startplan Vespa. Jadi itu Alex itu mengetahui semua jalan yang ada di Wien dan bisa kayak berjalan-jalan tanpa start plan gitu. Terus Mila Prokopit arbeitet gern netten Kolleginnen, ini udah kelihatan Kolleginnen itu plural im Restaurant. Plural itu kan kalau misalkan plusatif itu jadi ditambah en yang adjektifnya. Jadi ini udah pasti ditambah mit karena ada netten, dari net ditambah en. Makanya udah pasti ini jawabannya mit. Mit den netten Kolleginnen. Terus yang 5, Stefan Richter mag die Schule, aber findet die Ferien Schule auch schön. Jawabannya adalah ohne dich. Stefan Richter mag die Schule. Jadi itu Stefan Richter itu suka sama anak-anak sekolah. Aber findet die Ferien, tapi dia itu menurut dia itu liburannya tanpa si anak-anak itu juga bagus. Terus selanjut yang D, welche Präposition passt? Mana preposisi yang tepat? Koisisi an. Jadi disilang. Oke, yang 1, Alex Graf ist seit oder von Jahren verboten. Jawabannya adalah seit. 1 itu jawabannya itu seit. Terus 2, bekommt seine Aufträge nach oder von oder zu. Jawabannya adalah von. Bekommt seine Aufträge nach bekommt seine Aufträge von der Zentrale. Terus 3, holt verschiedene Sachen bei den Kunden ab. 4, dann fährt so schnell wie möglich zu dem Empfänger. Terus yang 5 itu aus, yang 6 itu mit, yang 7 itu nach 8 itu für, terus 9 itu ohne. Terus yang mit und ohne lagi. Was machen Sie? Ergänzen Sie die Sätze. Ich telefoniere fast jeden Tag mit Ini itu terserah. Zum Beispiel mit meinen Freunden. 2, ich fahre nie ohne in den Urlaub. Zum Beispiel ohne meine Kamera. Terus 3, ich gehe oft mit, contohnya, einer Kollegin zur Arbeit. Terus 4, ohne Computer kann ich nicht mit meinen Freunden. Terus 5, ich habe oft mit CDs und Filmen Deutsch gelernt. Yang 4 itu jawabannya ohne Computer kann ich nicht mit meinen Freunden Skypen. Skypen itu melakukan Skype. Terus ergänzen Sie sein oder werden in der richtigen Form. Jadi itu pakai sein atau werden. Werden itu ingat ya, menjadi. Das Wetter, jawabannya adalah das Wetter ist schön. Terus habis itu das Wetter wird schlecht.
Contohnya, terus das Wetter ist schlecht. Jadi itu lihatnya itu dari gambarnya. Ini kan gambarnya kan lagi bagus bunganya tuh, makanya pakai sein. Das Wetter ist schön. Terus kenapa di sini pakai werden? Karena ini itu dilihat cuacanya. Itu udah ada gambar ininya, awan mendungnya. Nah, makanya pakainya itu werden, menjadi das Wetter menjadi buruk gitu. Terus das Wetter schlecht. Ini itu udah kejadian gitu. Jadi makanya pakainya ist. Terus yang ini im Jahr 2000 Linda und Ali 2000 berarti udah lampau. Jadi pakainya waren. Waren Schüler dulunya itu anak-anak sekolah. 2006 bis 2011 si an der Uni. Jadi mereka pakainya waren juga. Si waren an der Uni und wollten juga ini berarti Architekten apa? Iya, ditambah werden. Terus seit 2012 sie Architekten und arbeiten zusammen. Jawabannya pakai sein. Sein yang sekarang present. Jadi seit 2012 sind sie Architekten und arbeiten zusammen. Oke, sampai sini dulu.